Vika di sini. Halo teman-teman. Saya Vika dan saya bermain Evade. Ya, Evade. Saya lagi halo. Halo, tolong. Halo, aku mau mati, bro. Oke, keselak dikit nggak ngaruh. Oke, dia nge-lag. Apakah saya nge-lag atau dia yang nge-lag? Udah keselak dikit nggak ngaruh. I am pro, I don't know. Apakah kena karma lagi atau tidak? Karena saya sudah terkena karma 50 kali, bro. Wow! Oke, saya amazing. Ibu. Saya 2 kali mati loh. Oke, mati semua di sini. Wah, tolongin. Aduh. Keselak dikit ngaruh ya, bro. Oke, teman-teman, nggak jadi. Wah, itu batu. Dia kenapa sih? Dia mau mati lagi ya? Coba kita lihat. Nah, kan? Apakah kayaknya semuanya udah mati dah? Ya Allah. Kok gak ada bantuan sih? Oh, udah digoreng. Ya udah, kena cut lagi. Mati ah. Batuk lah. Gara-gara punya teriak-teriak mulu kan yang jelasin nggak apa-apa kita teriak. Oh, season ayo. Batuk ya. Aku level 43, kalian level berapa? Betul, ini yang main-main aja ya. Ini sombong. Aduh ya Allah. Yang batuk dari warahku mah. Kalian dapat THR berapa nih? Alhamdulillah. Masalah ganda paling apalagi yang super mincin. Yang super mincin marah sih paling wajib banget sih. Paling aku mincin. Apalagi ini?